สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw paˍ haˉ laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ ve le saꞈ ca hkaˇ bon a. Hk'e te laˇ naˍ maˇ suhˍ le yaꞈ puiˉ haˉ ไลฟ์สด maˇ g'a laˇ ve le Facebook hpawˇ le hk'e te leh awˬ teˇ pawˆ โทรศัพท์ paˇ awˬ k'awꞈ yehˇ leh te a nyi chehˇ ve le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share le teˇ pawˆ g'a k'awꞈ share laˇ heˆ mehˍ le. Chi teˇ pawˆ awˬ k'awꞈ โทรศัพท์ hk'aw k'awꞈ te a nyi ve le teˇ pawˆ le computer hk'aw internet maˇ g'aˇ ve naˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le. ไลฟ์สด te maˇ g'a laˇ ve le teˇ g'aˇ leh maˇ cehˬ daꞈ ve k'o awˬ ha le hk'a dehꞈ maˇ cehˬ ve le. K'aˉ htaw k'aˉ htaw k'aˉ htaw k'ai laˇ ve le hk'e te leh a, chaw paˇ awˬ k'awꞈ loꞈ la nyi a ve mehˍ le. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ le, teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ le. Yaꞈ puiˉ haˉ paˍ haˉ laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ taˇ baˬ laˇ heˆ mehˍ le. Taˇ baˬ laˇ heˆ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Shehˆ pawˆ loꞈ la ve mehˍ, shehˆ pawˆ gaˬ ve le. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ k'o lehˬ, ngaˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ sheˍ leh nawˬ awˬ g'aˇ ciˉ taˇ nuˇ. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ maˇ hpehꞈ. Hpehꞈ law k'o hk'e Facebook paˇ awˬ cehˬ te ve le YouTube paˇ maˇ daꞈ law ma. A ma te laˇ naˍ maˇ suhˍ le Facebook hpawˇ tuˉ k'o daꞈ mawˬ le. Teˇ peuˬ k'awꞈ nyi shaˍ mehˍ. Teˇ peuˬ k'awꞈ chehˇ a nyi shaˍ. Oˇ tawˇ la law paˇ tcuhˉ kaꞈ buˇ te leh hk'e te leh. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ jaˇ mehˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ chehˇ k'awꞈ la mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Le hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ a ma hpawˇ le naˍ, awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o page Facebook le, Haiˉ Laˇ hu yaˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo le teˇ geh hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o hk'e le YouTube hpawˇ lo le Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Oˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, taˇ luˇ piˇ mehˍ le teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share yoˬ le. Shehˆ g'aˇ a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ cha maˇ heˆ le. Awˬ hk'e awˬ hk'aˇ cha ve, awˬ hk'e awˬ hk'aˇ cha ve a pa taw leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ lawˬ hkawˇ la ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e a sheh teˇ hkui g'uˇ suhˍ htaˇ nyiˇ pawˆ g'a chehˇ k'ai ve htawˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ chehˇ laˇ le. Hk'e k'o chi ngaˬ oˇ ve awˬ piˍ ceuˬ chi yuˬ baˬ cawˇ la ma le. Chi awˬ hk'e maˇ te g'a ve leh a teˇ hkui yawˇ kaꞈ chi teˇ k'awꞈ g'aꞈ nyi a heˆ. Yoˬ yoˬ, yuˬ baˬ piˇ a le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la heˆ mehˍ le. Hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ la naˍ, oˇ shehˆ ha awˇ chi k'awˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn shaˍ ca hkaˇ bon le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw maˇ baˬ laˇ law mehˍ le. Ngaˬ hui ngaˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ le. Hk'e k'o hk'e nyi ma kaꞈ gawˬ te leh awˬ hk'e yaꞈ puiˉ awˬ hk'e gawˬ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw le. Nyi ma hk'aw kaꞈ gawˬ piˇ naˉ, awˬ baˬ haw laˇ kaꞈ le. Nyi ma hk'aw taˇ haw piˇ le. Nyi ma hk'aw taˇ haw piˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui a ciˉ g'a ga chehˇ daꞈ laˇ heˆ mehˍ le. A teˇ hkui naˉ uˉ te k'ai chehˇ htaˇ le, Laˇ hu yaˇ chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ ca maˇ mawˬ a k'o le, yawˇ hui g'aˇ hteꞈ k'awꞈ ca loꞈ la ve le shaˍ ca hkaˇ bon a. Yoˬ mehˍ le. Le hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui kaꞈ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le a ciˉ g'a ga chehˇ peuˬ a laˇ heˆ le. Ngaˬ ve ngaˬ Facebook kaꞈ chehˇ piˇ kaꞈ maˇ g'a heˆ le chi teˇ hkui le. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le, le taˇ luˇ piˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ liꞈ sa taˇ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ nyi g'aˇ ceh tiˉ naꞈ uˉ taˇ te tcuh laˇ le nawˬ kaꞈ g'a ga bvuhꞈ keu laˇ sheˍ le. Awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ a ciˉ pa haˉ k'awꞈ cawˬ law hk'e te leh naˍ le, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ cawˬ daꞈ hk'aˇ maˇ cha, internet cha naˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suh le. Program teˇ maˬ yehˇ ve le, program chi awˬ hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te laˇ nawˬ sheˍ a puiˉ chi. Teˇ hkui law sheˍ le chi, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi htaꞈ ciˉ chehˇ piˇ a shaˍ. Eˬ, le laiˉ g'aˇ na luꞈ la baꞈ hk'oˆ co g'a tuˬ sheˍ laˇ ce, aˉ nyi htaˇ hpawnˬ daꞈ ve chaw baꞈ hk'oˆ co awˬ lawn maˇ yuˬ loꞈ e leh maˇ jeˬ daꞈ law ce k'oˆ ma. Hk'e k'o neˉ hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ hpawnˬ law naꞈ ce mehˍ le baꞈ hk'oˆ co awˬ lawn le. Hk'e k'o aˉ mehˉ aˉ htaˇ k'oˆ laˇ k'ai peuˬ ve hk'e le le teˇ hinˉ baꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve chaw maˇ heˆ ve liꞈ sa taˇ awˬ pawˆ law mehˍ le. Awˬ pawˆ maˇ k'oˆ tuˬ loˬ, ของปลอม Awˬ kehˉ le. Awˬ kehˉ. G'a laˇ. Awˬ bon jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la le. Awˬ choˬ paˉ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yoˬ mehˍ le, ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh, a sheh kaꞈ teˇ pawˆ te teˇ pawˆ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te laˇ shaˍ. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e lawˬ hkawˇ tehꞈ te ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le, caˬ hkaˇ bon leh na hkaˇ bon htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ le naˍ. Suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ-oˬ law, teˇ hkui teˇ kaꞈ hk'e k'o, yaꞈ nyi awˬ le 12 ha pa December ha pa le 29 nyi gaˬ-oˬ le yaꞈ nyi awˬ vaꞈ nyi hpehꞈ ve shaˍ chi hk'a bon. Vaꞈ nyi le. Vaꞈ shaˍ awˬ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ hk'aˆ jaˇ mehˍ le vaꞈ nyi te leh le. Vaꞈ nyi hpehꞈ. Bvuhˆ jaˇ ve, hk'aˆ jaˇ leh, bvuhˆ jaˇ ve maˇ heˆ, hk'aˆ jaˇ ve le. Hk'aˆ jaˇ leh bvuhˆ jaˇ ve caˇ maˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ hkui taˍ leh a mvuhˬ 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ le ngaˬ hui รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ chi teˇ รายการ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ chehˇ a leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, shaˍ ca hkaˇ bon a yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ lawn a ma maˇ cawˬ le naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'e awˬ lawn te lawˬ law k'o leh le, ngaˬ hui teˇ haˉ le le htoꞈ maˍ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw gawˬ ve, hk'aˬ ma gawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ. Leh nyiˇ lawn teˇ lawn k'o, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve le, a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ yoˬ le. Hk'e te leh kaꞈ, a naˍ naˍ buˬ lonˉ โควิด 19 Omicron k'oˆ ve le, chi ve kaꞈ le, hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ ve teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le, yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ a ciˉ g'a k'oˆ k'ai peuˬ le, vaꞈ shaˍ hpfuhˇ a ma te k'oˆ naˉ shaˍ ca hkaˇ bon a. Vaꞈ shaˍ hpfuhˇ taˆ ve law ce mehˍ le. Hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le, nyiˇ nyi shehˆ nyi k'awꞈ te k'o, yaꞈ hk'aˇ hk'e kaꞈ vaꞈ shaˍ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, hk'aˬ hk'e taw taˆ ve naˍ maˇ suhˍ naˉ le, hk'e k'o teˇ hkui teˇ geh law naˍ mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'aˬ ma hk'aˆ kaꞈ vaꞈ g'a dawˆ caˇ ve hk'awꞈ caˇ yaˇ gaˬ laˇ k'o le, hk'e k'o vaꞈ shaˍ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ chi a ciˉ hk'aˆ tuˬ law le shaˍ ca hkaˇ bon a. Yoˬ mehˍ le. Hpehꞈ oˇ ve โทรศัพท์ oˇ ve yuˬ laˇ. iPad oˇ ve yuˬ laˇ. Le, hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpehꞈ tawˆ la law le. Hk'e te k'o ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, a ma te hpehꞈ maˇ te hpehꞈ le, ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e g'a te faˍ cawˇ ve awˬ lawn kaꞈ le yuˬ ve laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ htaꞈ teˇ geh na sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ awˉ lawˉ nyi taˆ la haˍ le. Awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chi awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ awˬ lawn shaˍ ca hkaˇ bon. Teˇ kaꞈ teˇ te a ciˉ cehˇ ca cawˬ ve ceˇ le, uiˍ jaˇ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo chi hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ maˇ lonˉ te deˬ meuˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ le, awˬ hk'aw lo kaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ k'oˆ a ve. Yaꞈ nyi shaˉ pawˍ toˉ k'o hk'e taw maˇ kaˆ jaˇ heˆ. Hpaꞈ nyi hpiˇ nyi te leh hk'awꞈ suhˉ nyi, ha pa suhˉ awˬ nyi hk'a gaˬ le kaˆ k'uˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. อุณหภูมิ kaꞈ le mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ 2 taˍ leh 4 องศา yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ shaˍ ca hkaˇ bon. Hk'e k'o hk'awꞈ peuˬ hpawˇ te leh hk'awꞈ suhˉ hpawˇ law k'o, kaˆ k'uˇ jaˇ k'ai tuˬ naˉ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a le. Hk'e te leh le k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai gaˇ ve lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le a naˍ naˍ buˬ lonˉ โควิด 19 le, hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ le naˍ shaˍ ca hkaˇ bon a. Ok le, yaꞈ nyi awˬ hk'e 29 nyi December ha pa 2000, nyi ha leh, 2000 leh awˬ hk'e 21 hk'awꞈ naˉ nyi ha k'awꞈ k'oˆ chehˇ law le. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ le, awˬ hoˉ awˬ naˬ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ naˉ, yawˇ hui leh awˬ hk'e Covid 19 htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi aˉ nyi kaꞈ kehˉ tcuhˉ k'awꞈ maˇ la law le. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ chi awˬ hk'e 2575 g'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve yoˬ. Chi ve le 2575 g'aˇ. Hk'e te leh oˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ 116 g'aˇ chi awˬ ngaˬ hui awˬ baˬ miˬ lo 116 g'aˇ naˉ. Hk'e k'o, caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve shawˍ laˇ k'o, 2178277 g'aˇ gaˬ law le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ chaw gu na-e ve kaꞈ 2695 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e a sheh awˬ suhˉ hk'e 2500, gu na-e ve 2600 le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw suh ve k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ yaꞈ nyi chi hk'e a ciˉ maˇ maˇ law mehˍ le. Chaw suh ve caˇ laˇ k'awꞈ shawˍ k'o 17 g'aˇ ceh tiˉ law. Hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ suh k'oˆ laˇ k'o lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ chi awˬ hk'e 21647 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le vaccine g'a juˆ peuˬ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi nyi law k'o, chi teˇ hkui yaꞈ nyi hk'a gaˬ ve chi 103 le, 433900 leh awˬ hk'e shehˆ g'uꞈ hk'e gaˬ law le. Teˇ g'uꞈ nyiˇ g'uꞈ te leh shehˆ g'uꞈ hk'a gaˬ ve naˉ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, naˆ tsuhˇ vaccine g'aˇ hteꞈ g'a juˆ maˇ k'ai chehˇ-oˬ ve naˉ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve law k'o le. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon a, yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve awˬ g'a kaˇ k'ai peuˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi a shaˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ te awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ nyi a nyi sheˍ le. Ok le, ngaˬ hui ceˇ mehˍ le ceˇ hehˉ awˬ, teˇ hkui k'oˆ a le, chi teˇ hkui hk'e ca vaꞈ naˇ awˬ hk'aw lo k'aw lawˉ taˍ ca vaꞈ naˇ 16 g'aˇ yoˬ. Yaˇ 13 g'aˇ, ca vaꞈ Hpehˇ hiˉ g'aˇ, mehˆ hoˇ sawˉ 33 g'aˇ, Laˇ paˇ 36 g'aˇ, Laˇ hpu k'awˇ g'aˇ, leh awˬ hk'e Uˍtaˍraˍdiˍ ngaˇ g'aˇ. Chi le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na hpawˇ ve naˉ le hk'e k'o mvuhˇ awˬ จังหวัดตาก hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ, จังหวัดตาก 42 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh จังหวัดกำแพงเพชร kaꞈ 12 g'aˇ cawˬ ve law le. 12 g'aˇ le hk'e k'o ngaˬ hui nawˬ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le ceˇ haiˇ hpawˇ le yaꞈ nyi a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve hk'aˬ hk'e ve le จังหวัด ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo naˉ le. Le hk'e k'o yaꞈ haiˇ hpawˇ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve law k'o le, yaꞈ nyi le ceˇ haiˇ hpawˇ a naˍ โควิด tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ, chaw 27 nyi taˇ ve law ne, hk'a peu-eˬ le 20 g'aˇ hk'e mawˬ ve law le yaꞈ nyi ceˇ haiˇ hpawˇ le. Hk'e k'o ceˇ haiˇ hpawˇ 20 g'aˇ tehˆ g'a ve chi le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ ve htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh nyi k'ai gaˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw ngaˬ chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ nyi maˇ mawˬ k'oˆ ma shaˍ caˬ hkaˇ bon le. Ceˇ haiˇ hpawˇ nyi a nyi shaˍ le. 20 g'aˇ tehˆ g'a ve law le ceˇ haiˇ hpawˇ le. จังหวัด ceˇ haiˇ hpawˇ ve htaꞈ nyi shaˍ le. Maˇ heˆ leh yaꞈ nyi ceˇ haiˇ ve hk'a peu-eˬ maˇ maˍ laˇ le naˍ le ca maˇ mawˬ le. 27 nyi chi hiˉ nyi htaˇ ve ceh tiˉ cawˬ ve law nawˬ k'o le. Le hk'e k'o ceˇ haiˇ ve chi awˬ hk'e yawˇ maˇ chaw laˇ law le, shaˍ tiꞈ tiꞈ maˇ chaw law. Yaꞈ hk'aˇ 20 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ le yaꞈ nyi จังหวัด ceˇ haiˇ hpawˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ le 68 g'aˇ ceˇ mehˍ le yaꞈ nyi le awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve le. Yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo mehˍ le. Chi ve awˬ hk'a peu-eˬ ve aꞈ สายพันธุ์ aꞈ ma ve aꞈ maˇ k'oˆ naˉ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ suhˉ tehˆ g'a ve 68 g'aˇ leh, a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw kaꞈ shehˆ g'aˇ hk'e suh law le yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Awˬ hk'aw lo le. Chi teˇ hkui hk'e chaw 68 g'aˇ suh ve pa taw le, 28901 g'aˇ gaˬ law ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le. hk'e shehˆ g'aˇ yoˬ ceˇ le. Hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'e 180 g'aˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ve le. Hk'e te leh, naˆ tsuhˇ yehˬ lo aꞈ shaˉ chehˇ ve chi kaꞈ hk'a caweh maˇ law mehˍ le. K'awꞈ nyi teˇ htaˇ le, 780 g'aˇ k'awꞈ k'ai awˬ lawn le. 780 g'aˇ hk'e k'o, nawˉ ve teˇ moˍ 520 leh awˬ hk'e shiˉ ve teˇ moˍ chi 228 g'aˇ leh, nyiˇ ve 32 g'aˇ. 32 g'aˇ nyi awˬ 35 g'aˇ cawˬ ve le. 35 g'aˇ ve chaw shehˆ g'aˇ suh law le, nyiˇ ve teˇ moˍ le. Nyiˇ ve k'awꞈ yawˇ la ve chaw le, oˇ paˇ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai oˬ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ la ve law le. Chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ suhˉ tehˆ g'a ve 68 g'aˇ leh suh ve k'o shehˆ g'aˇ le. Yaꞈ nyi le shehˆ g'aˇ k'awꞈ suh ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ shaˍ chi hk'a bon le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ naˍ buiˬ lonˉ hko ve awˬ pfuhˇ ma Omicron le, chi kaꞈ pehˉ daꞈ k'ai ve hk'a peu-eˬ 740 g'aˇ gaˬ law ceˇ le. Hk'e te leh pehˉ daꞈ k'ai ve hk'aˬ nyiˇ จังหวัด gaˬ le k'oˆ k'o le, 33 จังหวัด gaˬ ceˇ mehˍ le. Chi pehˉ k'ai ve shaˍ chi hk'a bon a naˍ hko ve Omicron. Hk'e k'o nyi sheˍ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, a naˍ hko ve awˬ pfuhˇ ma Omicron pehˉ daꞈ k'ai taˍ ve 33 จังหวัด awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ ma tehˆ mawˬ ve htaꞈ kaꞈ le a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ le. Kuˇ hteˆ hpawˇ hk'aˬ ma naˉ, 277 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Le hk'e te leh จังหวัดกาฬสินธุ์ hpawˇ le 121 g'aˇ, จังหวัดภูเก็ต hpawˇ 92 g'aˇ, ร้อยเอ็ด 50 g'aˇ, สมุทร มหาสารคาม le 42 g'aˇ, สมุทรปราการ 37 g'aˇ, นนทบุรี 22 g'aˇ, สุราษฎร์ธานี 19 g'aˇ, ชลบุรี 18 g'aˇ, ขอนแก่น 12 g'aˇ, Ceˇ maiˍ ngaˇ g'aˇ, Ceˇ maiˍ ngaˇ g'aˇ k'awꞈ mawˬ law mehˍ le. A naˍ hko ve awˬ pfuhˇ ma le, Omicron le. Peuˬ aˉ k'o จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดเลย และนครราชสีมา 12 g'aˇ le. เชียงราย ลำปาง พิจิตร นครปฐม สระแก้ว ชัยภูมิ หนองบัวลำภู บุรีรัมย์ มุกดาหาร ยโสธร สงขลา chi teˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh ลำพูน หนองคาย อุบลราชธานี leh ปัตตานี chi awˇ g'aˇ, 33 จังหวัด gaˬ law mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a peu-eˬ le 740 g'aˇ gaˬ ceˇ mehˍ le. A naˍ hko ve awˬ pfuhˇ ma tehˆ g'a ve naˉ le, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ paˇ awˬ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la awˬ lawn k'oˆ laˇ gaˇ chehˇ mehˍ le. Chi ngaˬ nyi a yuˬ laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve chi, chi le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˬ lawn k'o le, Ceˇ maiˍ ngaˇ g'aˇ, Ceˇ haiˇ awˬ teˇ g'aˇ, Laˇ hpuˇ hpawˇ awˇ g'aˇ, Laˇ pa hpawˇ teˇ g'aˇ ceˇ le. Chi Omicron mawˬ ve naˉ le, chi hk'e awˬ suhˉ a k'oˆ chehˇ ve yoˬ le, COVID awˬ suhˉ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ hko ve awˬ pfuhˇ ma hk'a peu-eˬ awˇ ceuˬ hk'e mawˬ chehˇ law shaˍ. Caˬ hkaˇ bon ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve maˇ heˆ le. Delta chi maˇ jaˇ heˆ ve law, naˍ baˬ teˇ 90% hpaˆ hk'e awˬ Delta ceˇ. Peuˬ a leh Omicron law k'o le hiˉ cuꞈ 91%, Alpha le, Alpha awˬ i jaˇ awˬ lawn le, Beta, Beta kaꞈ 0.02 hk'e ceh law le. Maˇ maˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ maˇ jaˇ ve awˬ สายพันธุ์ Delta le, Delta chi le awˬ chiˇ hpuˆ hk'aw loꞈ e ve, vaiˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Omicron chi le hk'awꞈ hk'aw hpeuˇ awˬ chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui chi ve kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a faˍ ve yoˬ le. Oˇ laiˉ suhˍ hpawˇ nyi a shu hk'aw miˇ laˇ maˇ mawˬ maˇ k'o, oˇ ve maˇ mawˬ leh hpawˇ a k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ naˉ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le chi hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ ciˉ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo le, teˇ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le miˬguiˬ hk'oˆ lo a naˍ hko ve pehˉ daꞈ ve teˇ nyi pfuhˇ teˇ nyi ve shaˍ caˬ hkaˇ bon maˇ jaˇ ve nyiˇ mvuhˇmiˬ cawˬ ve law. Hk'e te leh shu aꞈ kehˉ jaˇ jaˇ ve lehˬ le, kaꞈ mvuhˇmiˬ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh teˇ kaꞈ awˇ sehˉ g'aˇ hpaˆ a naˍ tehˆ g'a ve ceˇ. Omicron chi le, Omicron kaꞈ hk'a peu-eˬ ve k'oˆ ve naˉ le, teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh teˇ kaꞈ le, Omicron ceh teˇ kaꞈ awˬ sehˉ g'aˇ tehˆ g'a k'o kawˆ jaˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve Omicron สายพันธุ์ Delta awˬ ta chehˇ-oˬ ceˇ. Europe mvuhˇmiˬ teˇ taw hpawˇ le. Hk'e te leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ฝรั่งเศส mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ le, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ceh teˇ a naˍ hko ve tehˆ g'a ve le a laˬ hk'e nyiˇ sehˉ g'a ceˇ, teˇ sehˉ hiˉ meunˍ g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ ve ceˇ mehˍ le. K'awꞈ jaˇ laˇ ve law le, laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve awˬ le naˆ tsuhˇ yehˬ ceˇ k'oˆ ma le maˇ dawˇ la ve shaˍ caˬ hkaˇ bon le, naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ dawˇ la ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo k'ai k'ai laˬ laˬ laˇ k'o le a naˍ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Oˇ hk'e k'o lehˬ leuˉ leh kaꞈ shaˍ tiꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ piˇ cawˇ law le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Hk'e te aˉ k'o hk'awꞈ peuˬ a laˇ k'o lehˬ le a naˍ hko ve chi le, k'ai daꞈ ve, ngaˬ hui leh le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ laˇ ve hkawˇ maˇ na yuˬ leh awˬ moˍ lonˉ hpoˆ leh, a naˍ โควิด htaꞈ a yiˇ maˇ yuˬ leh maˇ faˍ ve law k'o, hk'awꞈ caˇ peuˬ a laˇ k'o le teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh teˇ kaꞈ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai tuˬ ve, 30,000 g'aˇ awˬ hk'oˆ taˆ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ. 30,000 g'aˇ awˬ hk'oˆ k'awꞈ k'oˆ a laˇ law k'o chaw suh ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, a miˉ aˉ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ awˬ le. Hk'e k'o a miˉ aˉ htaˇ k'o awˬ hk'e hk'aˬ nyiˇ ca vaꞈ maˇ cawˬ sheˍ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ awˬ k'awꞈ nyi a nyi ve 33 ca vaꞈ k'ai awˬ lawn shawˉ k'o hk'aˬ ma k'awꞈ taˆ e naˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e 76, 77 ca vaꞈ hk'e cawˬ ve le. Oˇ hk'e cawˬ ve chi awˬ hk'e k'awꞈ k'ai tuˬ le naˍ, oˇ ve chi teˇ nyi teˇ nyi nawˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ nyi k'ai sheˍ le. Shawˉ kaꞈ teˇ haˉ ngaˬ hui kaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'awꞈ maˍ daꞈ k'ai tuˬ sheˍ ve yoˬ le. K'awꞈ jaˇ le. A naˍ โควิด chi kaꞈ awˬ pfuhˇ ma maˇ hehnˇ jaˇ k'oˆ kaꞈ chaw suh g'a lawˬ le. Oˇ ve hehnˇ jaˇ ve yoˬ. Chaw suh g'a ve awˬ ceuˬ law k'o le. Le hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le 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 awˬ to hk'a dehꞈ faˍ le ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve k'ai ve law k'o kaꞈ le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve le, hpa ceh kaꞈ maˇ lawꞈ ceˇ shaˍ ca hkaˇ bon. Mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ yehˇ tuˬ ve naˇ kaꞈ อนามัย teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ yehˇ k'oˆ ve lawˬ le. Oˇ ve ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ hk'awꞈ caˇ laˇ k'o kaꞈ hk'eˆ pawehˇ te ve teˇ g'uiˬ te awˬ moˍ lonˉ awˬ moˍ lonˉ te ve pa taw leh awˬ hk'e mvuhˇ hk'aw chehˇ hk'aw hk'oˆ k'oꞈ e ve, mvuhˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ la ve pa taw leh awˬ hk'e shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te le. Hk'e k'o chaw maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ ngaˬ dawˇ law k'o awˬ hk'e hpaˇ le, naˇ kaꞈ อนามัย naˉ hpaˇ อนามัย maˇ heˆ. Hpaˇ อนามัย chi yaˇ miˇ ma yehˇ tuˬ ve awˬ hk'e law le. Yaꞈ hk'aˇ naˇ kaꞈ อนามัย chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hoˆ a law k'o teˇ maˬ law k'o mvuhˇ hk'awˇ ngaˬ hui awˬ chiˇ hpuˇ hk'awꞈ maˇ loꞈ e tuˬ kaꞈ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ shaˉ le, Omicron ve awˬ shaˉ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a g'awˬ loꞈ e k'o awˬ hk'e maˇ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai tuˬ ve naˉ htaꞈ laˇ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o le a yiˇ uiˍ jaˇ ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve naˇ kaꞈ อนามัย keu ve chi kaꞈ le, hk'a dehꞈ keu maˇ hawˍ leh keu maˇ cawˇ ve law k'o, a naˍ htaꞈ le htaꞈ laˇ maˇ g'a ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui keu ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'a dehꞈ g'a te keu ve yoˬ le. Naˍ hk'aw paˇ awˬ chaw le yawˇ oˇ ve so taꞈ ehˉ cawˬ a le, oˇ ve hk'a dehꞈ g'a nyiˉ te ve le. Hk'e k'o chaw naˍ paw kaꞈ kiˇ hk'e te leh chaw paˇ k'oˆ lo awˬ hawˉ hk'a dehꞈ g'a g'awˬ te ve le. Hk'e te leh laꞈ sheh chi le, mawꞈ k'aw hpa huˉ tuˬ ve naˇ kaꞈ อนามัย taˇ htawˇ ceˇ. Chi teˇ maˬ cawˬ la, chi teˇ maˬ cawˬ la. Chi ve k'o le, chi nawˉ e ve k'o awˬ baˬ g'a chehˇ ve, hpfuhˇ e k'o awˬ hk'aw g'a chehˇ ve le. Teˇ ceuˬ ceuˬ la k'o nawˉ e maˇ heˆ ve a. Yawˇ cawˬ le awˬ hk'aˇ chi ve chi tawˇ neˇ a ve awˬ caˆ cawˬ. Awˬ caˆ chi awˬ hk'aw paˇ awˬ cawˬ k'o awˬ hk'aw paˇ awˬ g'a fuiˍ ve le. Oˇ hk'e g'a te ve le awˬ caˆ awˬ hk'aw g'a chehˇ a ve. Chi ve chi awˬ hk'e ve teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui a naˍ maˇ cawˬ law k'o awˬ hk'e, chi ve awˬ baˬ paˇ awˬ g'a hpfuhˆ ve nawˉ e paˇ awˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui a naˍ cawˬ laˇ k'o, chi nawˉ e ve chi awˬ hk'aw paˇ g'a hpfuhˆ ve. Tawˇ pa law k'o ngaˬ hui tcuhˍ yehˇ naˍ ve a naˍ cawˬ k'o k'oˆ chehˇ mehˍ le. Hk'e k'o le chi ve keu kaꞈ le, chi hk'e te leh le, hk'a dehꞈ te keu k'oˆ ve law. Htawˇ k'oˆ ve, maˇ heˆ, chaw nyiˉ teꞈ htaˇ le, chaw kaꞈ hk'a dehꞈ nyiˉ teꞈ ceˇ le naˍ. Hk'e ne caˆ cawˬ le nyi ve le. Hk'e te aˉ k'o chi chaw hawˉ kaꞈ hk'a dehꞈ g'awˬ behˆ ceˇ paˇ k'oˆ lo kaꞈ. Hk'e te leh chaw mehˆ hpfuhˇ chaw paˉ awˬ ceˬ awˬ jaˇ awˬ kaꞈ le hk'a dehꞈ kiˉ a le, maˇ loꞈ e lawꞈ lawꞈ le hk'a dehꞈ hk'e te ceˇ. Peuˬ aˉ k'o kaꞈ le, ngaˬ hui naˆ kaꞈ อนามัย keu a k'o chaw htawˇ guiˇ chaw suˆ guiˇ chaw laꞈ sheh hk'e te guiˇ hk'e te uiˍ taˇ te ceˇ. A ma te le k'oˆ laꞈ sheh chi a ma ca ngawˇ e la naˍ maˇ suh a mvuhˇ chaw suˆ yuˬ pfuhˍ piˇ hk'e le k'ai ve ceˇ le. Hk'e k'o le a yiˇ uiˍ jaˇ neˉ laꞈ sheh chi hk'a dehꞈ g'a tsuhˇ ve nawˬ leh awˬ naˍ hk'awˇ tcuhˇ leh chi htawˇ gaˇ k'o le laꞈ sheh sha pehˍ te hk'a dehꞈ shaˉ htaiꞈ htawˆ k'oˆ ve law. Maˇ heˆ k'o suˆ guiˇ htawˇ guiˇ teˇ hpaˍ k'o le beh a ve te ceˇ. Hk'e te a le, shaˉ chi a k'o k'o le, chi hk'e te k'o le, htaꞈ laˇ maˇ g'a ceˇ mehˍ nawˬ naˆ kaꞈ อนามัย hk'a dehꞈ keu a k'oˆ kaꞈ chi naˍ hk'awˇ k'oˆ e chaw tawˆ a ve le hk'e k'o awˬ pfuhˇ ma loꞈ e gaˬ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hk'e k'awꞈ te leh k'oˆ k'o a lo tawˇ yaw htaˇ k'o shaˉ chi a k'o chi chaw kaꞈ keu a ve, chaw kaꞈ tehꞈ a ve chaw gaˇ laˇ maˇ g'a mehˍ le a naˆ โควิด htaꞈ. A shehˍ teˇ hpaˍ chaw nawˬ pfuhˇ ma chaw k'awꞈ pehꞈ teˇ chehˇ k'oˆ le chaw k'awꞈ tehꞈ leh naˉ le. Chaw teˇ hkaˇ awˬ hk'aw maˇ cawˬ awˬ hk'aw cawˬ ve chaw le chaw le. Chi htaꞈ pa taw chi hk'e taˇ te keu ceˇ le hk'a dehꞈ keu k'oˆ ve naˉ le. Teˇ hpaˍ k'o k'awꞈ te ve hk'e te le k'o, naˍ k'a puiˉ a k'awꞈ beh a ve shaˍ chi hk'a bon. Chi hk'e te k'o hk'e tcuhˉ daꞈ dawˇ hk'e yehˬ gaˇ laˇ maˇ g'a ceˇ le chi teˇ yaꞈ kaꞈ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o k'awꞈ te ve hk'e te le k'o keu a ve yoˬ. Keu a ve, yaꞈ hk'aˇ naˍ paw teˇ paˉ k'oˆ a ve hk'e. Chi hk'e kaꞈ maˇ cawˇ le hk'e k'o hk'a dehꞈ le a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ kiˉ te leh teꞈ ceˇ le. Hk'awꞈ caˇ htaˇ nawˬ hui ca guiˇ toˆ e k'o le, hk'awꞈ caˇ ve taˇ caˇ maˇ k'oˆ le, yaꞈ hk'aˇ awˬ to hk'a dehꞈ faꞈ k'oˆ ve le a naˍ maˇ g'a pehˉ loꞈ la tuˬ, chi kaꞈ hk'a dehꞈ nyiˉ kiˆ ceˇ chaw le hk'e. Ve a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le, ngaˬ hui หน้ากากอนามัย keu ve chi htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ te maˍ laˇ ve le. Awˬ lawn k'o hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ htaꞈ pa taw naˉ le. K'o awˬ hk'e teˇ maˬ shaˍ tiꞈ k'awꞈ cawˬ cawˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ hui chaw moˍ lonˉ jehˬ k'ai law k'o hk'e nyiˇ htoˆ hk'a dehꞈ keu ce. Teˇ htoˆ ce teˇ kaꞈ maˇ g'a ce le. Nyiˇ htoˆ hk'a dehꞈ keu leh awˬ hk'e nawˬ aˉ hk'aw maˇ k'awꞈ, aˉ hk'aw k'awꞈ la te htaˇ, aˉ hk'aw loꞈ e te a te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ baˬ teˇ htoˆ laꞈ tcuhˍ laˇ k'ehˆ baˬ leh hk'e plastic keu hk'aw keu leh hk'e g'awˇ baˬ k'oˆ chehˇ ve. Oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Chi kaꞈ nawˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ laiˉ g'aˇ na laˇ ve, ceˇ maˬ hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ hpehꞈ ve le ceˇ teˇ hkui ca g'a-oˬ le. Ceˇ maˬ chi le chi teˇ hkui hpehꞈ maˇ jaˇ ve nyiˇ shuˉ lehˬ ve chi ceˇ maˬ viˉ law le, a hpui mui a le nyiˇ shuˉ lehˬ ve naˉ. Peuˬ aˉ k'o awˬ kaˍ nyi k'o le, shehˆ ehˍ ve le, shehˆ ehˍ ve le. Shehˆ ehˍ ve chaw แม่ออ ดอยสะเก็ด สันทราย แม่แตง สะเมิง le, หางดง สารภี อำเภอสันป่าตอง le. Awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a naˍ cawˬ sheˍ ve, yaꞈ hk'aˇ มือเปล่า hpawˇ จีด้าว เวียงแห ชัยปราการ เมืองฟ้า แม่วาง แม่แจ่ม จอมทอง อำเภอฮอด maˇ mawˬ ceˇ. Nawˉ ehˍ le, nawˉ ehˍ ve chaw maˇ mawˬ ve. Shehˆ ehˍ ve chaw teˇ g'aˇ taˍ leh 10 g'aˇ mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ shuˉ lehˬ ve chaw 10 g'aˇ taˍ leh 50 g'aˇ tehˆ g'a ve le, chi ve naˉ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a ceh k'oˆ chehˇ mehˍ le ve teˇ hpaˍ a ma te leh k'oˆ k'o, aˬ ma teˇ hkui anˇ htaˇ tehˆ g'a ve teˇ g'uiˬ ca cawˬ law k'o, aˬ ma teˇ hkui maˇ cawˬ ceh k'oˆ k'o, paw htoˇ hkui mehˍ nuˬ k'oˆ k'o vaˇ k'ai k'o le, aˬ ma teˇ hkui. Hk'e k'o le, teˇ nawˬ ve hk'e te leh naˍ, zuhꞈ mvuhˇ kaꞈ geuꞈ laˇ-oˬ le. Yaꞈ puiˉ hk'aw internet maˇ daꞈ laˇ leh YouTube hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด maˇ g'a laˇ leh zuhꞈ mvuhˇ kaꞈ geuꞈ laˇ-oˬ le. Hk'aˬ k'o hk'e coˇ computer ca tehˬ ve teˇ pawˆ โทรศัพท์ k'awꞈ ba leh k'awꞈ nyi haˍ jaˇ le, nyi g'a maˇ g'a, nyi maˇ g'a le cawˬ le, sa taˇ g'aw laˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw chaw paˉ k'awꞈ tehˬ a ve le. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon a vaꞈ shaˍ chi awˬ hpfuhˇ taˆ la law k'oˆ ma. Teˇ kiˉ lo ve 200 kaꞈ hpaˇ-oˬ mehˍ, a myaˇ ngaˬ kaꞈ ca veuˬ a-oˬ. Teˇ kiˉ lo ve le, สามชั้น law k'o teˇ kiˉ lo ve 200 leh 10 baꞈ. A mehˇ htaꞈ ngaˬ ca veuˬ a ve le. Hk'e k'o awˬ shaˍ nyiˇ law k'o 200, 120, 200 gaˬ ve teˇ hkui le. Vaꞈ shaˍ hpfuhˇ taˆ ve mehˍ hk'ai te laˇ naˍ maˇ suh chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le. Vaꞈ shaˍ hpfuhˇ taˆ laˇ ve le hk'e k'o, teˇ g'aˇ teˇ hkeh vaꞈ g'a hu tuˬ leh naˍ, vaꞈ hu hawˇ paˍ teˇ hpaˍ toˉ k'o cawˬ hehˉ le, vaꞈ shaˍ awˬ hpfuhˇ taˆ leh le. Yaꞈ hk'aˇ vuiˬ caˇ paˍ nawˬ haˉ ma hk'e le k'o maˇ cawˬ hehˉ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le, hk'e k'o le chi teˇ hkui พาณิชย์ hpawˇ kaꞈ le, g'aꞈ nyi chehˇ ve ce le hk'aˬ hk'e te gu tuˬ ve le. Yawˇ awˬ hk'aˇ gu tuˬ ve a teˇ pawˆ yawˇ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi chehˇ ve le. พาณิชย์ k'oˆ ve chi awˬ hk'e taˇ kaˍ hpawˇ ve le, taˇ kaˍ hpawˇ ve a caˉ daꞈ ve naˉ teˇ ceuˬ le le ve a yawˇ hui uˉ peunˍ leh nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o vaꞈ shaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ laˇ k'o le hk'awꞈ kaꞈ k'awꞈ caˇ te k'o le, a lo mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ heuˆ ve le. Hpu shi k'o ca haˍ le shaˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e k'o vaꞈ shaˍ hpfuhˇ k'o k'awꞈ taˆ laˇ k'o lehˬ dawˇ haˍ ve le. A laˬ hk'e teˇ kiˉ lo ve 10, 20 baꞈ hk'e taˆ ve law ceˇ le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve nyi ve law k'o le, peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui 130, 140, 150 vuiˬ caˇ chehˇ ve chaw maˇ cawˬ naˉ teˇ hkui le. Vaꞈ shaˍ teˇ kiˉ lo ve a 200 hpaˆ kaꞈ taˆ ya laˇ-oˬ le. Hk'e k'o caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ le, g'a shawˍ caˇ tuˬ loˍ ve law le. Cawˬ law le, mehˉ htaꞈ ngaˬ g'aˇ oˇ ve shehˆ hpehˉ vuiˬ laˇ ve, g'aˇ oˇ kaꞈ vuiˬ laˇ kaꞈ cawˬ ve law le. Shaˍ caˬ hkaˇ bon a, yaꞈ nyi kaꞈ hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suhˍ k'oˆ ma chaw teˇ g'aˇ mvuhˇ iˉ kaˆ hku mui a le. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ shaˍ ve iˉ kaˆ teu tawˆ la ceˇ k'oˆ ma. Yawˇ awˬ to hk'aw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ mawˬ ceˇ, tzuhˬ dawˬ leh iˉ kaˆ hk'a hk'aw ce loꞈ e leh iˉ kaˆ tuˬ pehˍ naˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ ceˇ. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le iˉ kaˆ hku mui a hpawˇ naˉ shaˍ caˬ hkaˇ bon a, chaw teˇ g'aˇ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ viˉ chi awˬ hk'e, oˇ hku mui k'oˆ ve cawˬ k'o iˉ kaˆ g'uiˬ hk'a g'awˇ te leh cawˬ ve le. Mui lo htaˇ jawˇmawˇ chehˇ kuiˬ teˇ tawˆ la. Yaˇ nehˬ maˇ heˆ law le, yaˇ nehˬ k'o ngaˬ kaꞈ nyi ma suhˍ a ciˉ chehˇ haˍ chehˇ a ve le. Chaw mawˇ law le a shaꞈ 40 hk'awꞈ te leh 50 hk'awꞈ hawˉ hk'a pa ceˇ le. Iˉ kaˆ k'a suh law ceˇ mehˍ le hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suhˍ naˉ. Iˉ kaˆ hk'aw pawˆ keu suh naˍ maˇ heˆ leh tzuhˬ bvuhˆ leh ce leh, iˉ kaˆ k'a ve naˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le. Iˉ kaˆ gawˬ jaˇ leh iˉ kaˆ ca hehˉ geu te leh pawˆ ce oˇ hk'e kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui nawˉ oˇ ve cehˬ shiˉ hpu k'oˆ kuiˬ teˇ taw k'o iˉ kaˆ naˉ jaˇ ve le. Nawˬ teˇ taw chaw teˇ hpaˍ k'o maˇ suhˍ leh iˉ kaˆ hehˉ geu te k'o pawˆ keu a k'o teˇ iˉ kaˆ naˉ jaˇ leh iˉ kaˆ kaꞈ hk'a leh maˇ lawˇ puiˉ a k'o, le hk'e k'o iˉ kaˆ k'a la ve naˉ le. Teˇ hpaˍ k'o iˉ kaˆ lawˇ puiˉ a kaꞈ ตะคริว hpehꞈ ve le. Faˆ taˆ ve le. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon a chi beuꞈ nyi haˉ chi chaw yaˇ kaꞈ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve le k'o maˇ dawˇ maˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yawˇ awˬ to yawˇ awˬ to yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ suh naˍ maˇ suhˍ le, dawˆ pehꞈ suh naˍ maˇ suhˍ naˉ le, iˉ kaˆ k'a suh piˇ dawˇ k'o awˬ to suh gaˇ leh le hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˍ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le hpu suh ca haˍ leh laiˉ yehˬ k'a kaꞈ pa haˉ cawˬ law shaˍ caˬ hkaˇ bon. Maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ a laˇ k'o yaꞈ daꞈ diˇ daꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o aˉ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le, awˬ hpawˇ mawˇ, awˬ hpawˇ mawˇ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ miˇ ma aˉ htiꞈ juˆ hpehˇ aˉ leh hpaw e law ceˇ diˇ daꞈ leh, aˉ htiꞈ yuˬ juˆ ve law ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ tuˉ k'o maˇ suhˍ naˉ awˬ miˇ ma. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a toˉ taˍ nyuꞈ k'awꞈ g'aꞈ hpeh k'ai-oˬ naˉ. Le diˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suhˍ le diˇ daꞈ leh aˉ htaiꞈ yuˬ leh awˬ miˇ ma juˆ ve lawˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e Covid kaꞈ hpehꞈ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o kanˉ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ, kanˉ te caˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e dawˇ maˇ jaˇ ve a naˍ cawˬ la ve le. Dawˇ maˇ jaˇ ve a naˍ cawˬ la k'o awˬ hk'e chaw yaˇ chi awˬ hk'e dawˇ maˇ jaˇ leh beuꞈ kaꞈ beuꞈ g'uˇ puiˉ jaˇ ve naˉ teˇ hkui tiˉ kaꞈ le naꞈ oˉ te daꞈ leh maˇ cawˇ daꞈ law k'o teˇ pawˆ tiˉ aˬ htoꞈ ma g'awˆ g'a, aˬ htoꞈ ma g'awˆ mawˬ law k'o oˇ ve aꞈ yehˇ leh awˬ hk'e teˇ pawˆ tiˉ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve oˇ hk'e tawˆ la ve hk'e k'o awˬ hk'e tawˇ yaw shaˉ yaw ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ aꞈ te leh awˬ hk'e diˇ daꞈ yaꞈ daꞈ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'e aˉ htaiꞈ aˉ htaw taˇ yehˇ k'oˆ ve diˇ daꞈ kaꞈ le luˬ ve sheˆ ve aꞈ g'a hkanˍ la ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e nyi nyi leh awˬ hk'e nawˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ leh awˬ hk'e nyi nyi leh awˬ hk'e yawˇ hui kaꞈ nyi ma maˇ sha ve mawˬ laˇ law k'o awˬ hk'e daꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai k'o deuˉ leh kaꞈ daꞈ jaˇ tuˬ ve yoˬ le. Yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ aˬ miˍ hpehꞈ k'o teˇ g'aˇ iˉ kaˆ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve le. Naˍ maˇ leh hpehꞈ maˇ hpehꞈ le. Naˍ maˇ k'awꞈ hpehꞈ k'o le g'aˇ hteꞈ k'awꞈ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o diˇ daꞈ yaꞈ daꞈ kaꞈ le mawꞈ k'aw ceh diˇ daꞈ laꞈ sheh taˇ yuˬ dawˆ daꞈ k'oˆ ve lawˬ le. Awˬ hpawˇ miˇ ma chaw tcuhˍ leh ha tehˬ hk'a shuˍ yoˬ le. Maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ geuꞈ daꞈ puiˉ ve. Hk'e k'o awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ naꞈ uˉ te maˇ hawˍ daꞈ laˇ k'o diˇ daꞈ ve cawˬ ve. Ngaˬ nyi kaꞈ oˇ hk'e cawˬ puiˉ ve yoˬ le. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ leh, a loˬ nawˬ nyi haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ ceh hk'e k'o hk'e ngaˬ hui choˬ kaꞈ tawˆ la htaˇ k'o yaꞈ daꞈ ve teˇ k'o maˇ cawˬ naˉ hk'e kaꞈ le teˇ pawˆ pawehˇ k'o cawˬ puiˉ ve hk'e k'o ngaˬ ma te le k'o ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw tcuhˍ le ha tehˬ chi hk'a geh mawꞈ k'aw hk'aw ceh chehˇ a ve kaꞈ nyi. Hk'e k'o g'a geuꞈ daꞈ laˇ k'o poˬ htoˇ suhˍ kaꞈ pehˇ k'ai ve le. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawehˇ k'o ngaˬ hui laꞈ sheh teˇ paˉ kaꞈ leh teˇ paˉ htaꞈ tuˬ dawˆ keu kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ k'awꞈ dawˆ hoˆ e puiˉ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ chi kaꞈ teˇ pawˆ pawehˇ k'o maˇ hawˍ daꞈ ve ca cawˬ ve naˉ le. Maˇ hawˍ daꞈ puiˉ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ le diˇ daꞈ k'oˆ daꞈ yaꞈ daꞈ htawˇ kaꞈ le laꞈ sheh taˇ gaˬ piˇ ce le. Tawˇ hkawˇ ceh gaꞈ naˉ laꞈ sheh taˇ gaˬ k'oˆ ve law le. K'awꞈ nyi daꞈ shaˍ le ngaˬ nyi kaꞈ. Hk'e k'o le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo le a shu kaꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ cawˬ tuˬ yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o kanˉ maˇ g'a te k'o e jiˬ chaˇ ve g'a shehˍ cawˇ maˇ shehˍ k'o mawˬ htawꞈ kanˉ daꞈ caˇ ve shu yoˬ hk'awꞈ la yoˬ k'oˆ ve le. Jiˬ chaˇ ve kaꞈ g'a shehˍ cawˇ, hk'awꞈ suhˉ kaꞈ k'awꞈ gaˬ e ve yoˬ. Yaˇ kaꞈ veuꞈ k'aˉ awˬ suhˉ kaꞈ veuꞈ piˇ cawˇ fuiˉ piˇ cawˇ naˉ le. Oˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaˇ k'o dawˇ nawˇ jaˇ le. Hk'aw k'oˆ chehˇ la k'o teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e hk'awꞈ htaˇ yoˬ le dawˇ nawˇ jaˇ ve le. Veuꞈ k'aˉ awˬ suhˉ g'a veuꞈ tuˬ ve chi Christmas htaˇ maˇ g'a veuꞈ law k'o lehˬ, hk'awꞈ htaˇ yoˬ mehˍ le. Teˇ cuˬ g'a tuˬ ve le. Teˇ g'aˇ ve teˇ cuˬ e g'a ve mehˍ le. Ha lehˬ jaˇ le oˇ hk'e htaˇ k'o le ha lehˬ jaˇ ve hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ hkui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui kaꞈ oˇ hk'e yoˬ naˉ. A shu teˇ co e te chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ oˇ yaˇ kaꞈ veuꞈ k'aˇ fuiˉ piˇ cawˇ la oˇ hk'e dawˇ leh, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e teˇ hk'awˇ ca yuˬ e hk'aˬ hk'e teˇ hk'awˇ ca ca e kuiˬ awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ ca chehˇ kaꞈ awˬ chawˇ paˆ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ viˉ nyi jeh ca kaꞈ awˬ viˉ nyi kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ k'o chi awˬ teuˆ uiˍ ve naˉ le. Hk'e k'o hk'e teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hk'e yawˇ hk'aw yawˇ nyi ma dawˇ i jaˇ e ve naˉ. Hk'e k'o oˇ hk'e ve ca cawˬ law k'o hk'e ngaˬ hui awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma law k'o kaꞈ tawˇ daꞈ daꞈ ve, tawˇ yaw leh maˇ heˆ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve le. Hk'e yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ a sheˍ teˇ hkui teˇ yanˇ law k'o hk'e tawˇ maˇ daꞈ ve kaꞈ ca tawˆ la puiˉ ve chaw yaˇ chi awˬ hk'e le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e vaiˇ chaw ve awˬ hk'aw lo haˆ k'awꞈ dehˬ leh haˆ k'awꞈ na e tcuh tuˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ tawˇ g'aˇ hteꞈ hehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ shaˍ daꞈ law k'o oˇ ve chi hk'e jehˇ maˇ g'a naˉ. Hk'e k'o awˬ hpawˇ miˇ ma chi awˬ le k'oˆ daꞈ diˇ daꞈ k'oˆ kaꞈ le k'oˆ daꞈ diˇ daꞈ k'o oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ceh peuˬ ce. Beuꞈ leh le sawˉ teˇ nyi kaꞈ nyiˇ shehˆ nyi kaꞈ maˇ na ve taˇ te ce. Oˇ ve awˬ hk'e vaꞈ gu te ve k'oˆ ve ma. E le beuꞈ daꞈ ve diˇ daꞈ leh le oˇ hk'e taˇ te ce le. Aˬ ma cawˬ kaꞈ le mui a leh k'oˆ daꞈ ce k'oˆ daꞈ k'o chaw yaˇ chi nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ g'a g'awˇ keu a k'o naˉ uˉ a te daꞈ k'o le beuꞈ a ve kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ na la ve k'oˆ ma. Laꞈ k'awꞈ hk'a dehꞈ caˇ leh le nyi g'a nyi kaꞈ laꞈ sheh hk'a dehꞈ caˇ leh beuꞈ a htaˇ k'o caˉ daꞈ maˇ g'a neh. Beuꞈ a htaˇ k'o caˉ daꞈ maˇ g'a law k'o mehˆ hpfuhˇ ca hkaˆ tsuhˇ le maˇ heˆ leh kaꞈ iˉ kaˆ ca hehˉ baˬ peuˬ htaˇ le. Yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'aˬ hk'e te laˇ naˍ maˇ shiˍ a sheˍ teˇ hkui maˇ jaˇ maˇ hkui ve mvuhˇ htehˆ mvuhˇ tawˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hk'e g'a hpehˇ keu sheˍ leh hkawˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh hk'e venˇbaˆ g'a hpehˇ daꞈ ve naˉ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le awˬ hpawˇ miˇ ma ceh tiˉ maˇ le awˬ pa awˬ e awˬ pa awˬ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e hk'a shuˍ yoˬ le. Hk'e beuꞈ daꞈ ve chi hk'e cawˬ puiˉ ve le chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Teˇ nyi teˇ nyi leh mvuhˇ taˇ hpeuꞈ tcuh k'oˆ ve, beuꞈ daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ viˉ awˬ nyi yehˬ k'a hk'aw lo k'o naˉ, leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui oˇ htaˇ teˇ co lo k'o ca nyi teˇ htaˇ le jeˬ cha ve kaꞈ hk'awꞈ peuˬ laˇ k'o, shu maˇ k'awꞈ hk'awꞈ g'a law k'o, shu maˇ k'awꞈ hk'awꞈ shehˍ g'a law k'o kaꞈ, g'a yawˇ piˇ ve, g'a chiˇ piˇ ve, oˇ hk'e ve naˉ le. Oˇ hk'e ve teˇ cawˬ ve law le. Hk'e k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le yuˇ hkanˍ ve lehˬ, nyi ma maˇ chaweh g'a cawˬ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, deˇ daꞈ k'o vaꞈ guˬ te daꞈ puiˉ jaˇ k'oˆ ma. Hk'e te g'a nawˬ maˇ suhˍ ngaˬ k'o a te g'a le teˇ suhˉ suhˉ kaꞈ tawˇ maˇ yaw ceˇ beuꞈ a laˇ k'o. A lo, oˇ ve, aˬ teˇ hkui tawˇ maˇ k'awꞈ yaw te k'o, teˇ baˬ paˆ k'ai k'o hk'aˬ hk'e k'ai naˍ dawˇ k'awꞈ dawˇ haˍ. Oˇ hk'e kaꞈ cawˬ tuˬ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o yawˇ beuꞈ jaˇ leh le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ taˇ te taˇ te taˇ te k'oˆ piˇ maˇ na ve pa taw leh awˬ hk'e, nyi ma hk'aw gaˬ jaˇ k'o ca cawˬ la puiˉ a le hk'e kaꞈ. Yaˇ miˇ ma maˇ heˆ kaꞈ hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ le chaw teˇ g'aˇ g'aˇ k'o, nyi ma hk'aw beuꞈ ve maw jaˇ meuˇ a maˇ na e puiˉ ve cawˬ ve chaw chi maˇ shu daꞈ le nawˬ leh ngaˬ huiˉ ma chaw deˇ daꞈ k'o k'oˆ daꞈ k'o peuˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'e le teˇ maˇ cawˬ naˉ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, g'a beuꞈ a laˇ k'o naˍ oˇ kaꞈ maˇ te awˬ kaꞈ teˇ geh maˇ mui caˇ oˬ ceˇ. Zuhꞈ kaꞈ le, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ zuhꞈ k'ai la ve ceˇ. Hk'e hk'aw paˇ hpfuhˇ leh, hk'e hk'aw mawˬ leh zuhꞈ ve caꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ law le hk'e k'o. Hpaw e la ve ceˇ le teˇ hpaˍ k'o hk'e hpehꞈ ve le. G'a beuꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ k'o beuꞈ puiˉ jaˇ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawˆ e law k'o hk'e neˇ hui leh awˬ hk'e dawˇ hpfuhˆ gaˇ hpfuhˆ g'a law k'o neˇ hui hteˇ ca k'oˆ piˇ maˇ haˉ law k'o kaꞈ, ca lawˬ hkawehˇ maˇ haˉ law k'o kaꞈ ngaˬ hui ve tcuh kaꞈ le ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e maˇ heˆ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ k'ai leh hk'e naꞈ uˉ ca te tcuh k'o kaꞈ oˇ ve kaꞈ teˇ hk'aˇ yuˬ naˉ le. Hk'e k'o le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon aˉ mehˇ htaˇ nyi aˉ k'oˆ ve awˬ liꞈ sa taˇ awˬ kehˉ k'oˆ ve le, awˬ pawˆ k'oˆ ve le, ข่าวปลอม k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ ceuˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le, liꞈ sa taˇ maˇ heˆ heˆ ve le Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ Line hpawˇ chehˇ k'ai ve 23 laˬ g'aˇ hk'e cawˬ law ceˇ k'oˆ ma. Maˇ awˬ ve yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ hpehꞈ law ceˇ. กระทรวงดิจิทัล hpawˇ le yawˇ hui สำรวจ ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o liꞈ sa taˇ awˬ pawˆ awˬ kehˉ naˉ le chi teˇ hpaˍ leh awˬ le mvuhˇmiˬ awˬ miˬ awˬ hpoˆ luˬ tuˬ ve maˇ heˆ kaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ te shuˍ shaꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ hui chehˇ ve law k'o, กระทรวงดิจิทัล hpawˇ le พรบคอมพิวเตอร์ hpawˇ yehˇ leh a yiˇ yuˬ a k'oˆ chehˇ mehˍ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chaw teˇ hkui teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o hk'e awˬ hoˉ naꞈ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ le. Yaˇ nehˬ chi nyi ma kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi ma cawˬ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ hk'aˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ oˇ hk'e cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e yaˇ nehˬ chi beuꞈ teˇ co e leh oˇ htaˇ teˇ co e kaꞈ peu daꞈ jaˇ mehˍ le. Yaˇ nehˬ chi teˇ co e ve chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma kaꞈ สิทธิ สิทธิ k'oˆ laˇ k'o leh meuˇ gaˬ laˇ k'o le. A leh meuˇ gaˬ laˇ k'o hk'e teˇ ceuˬ le le kaꞈ yawˇ a loˍ k'oˆ ve naˉ neˬ สิทธิ k'oˆ chi yawˇ ve a loˍ a k'oˆ chehˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ tawˇ paˉ law k'o ngaˬ naˆ tsuhˇ juˇ gaˇ kaꞈ ngaˬ ve a loˍ, ngaˬ maˇ juˇ gaˇ kaꞈ ngaˬ ve a loˍ yoˬ k'oˆ hk'e k'oˆ laˇ law k'o leh meuˇ gaˬ laˇ k'o awˬ pa awˬ yaˇ kaꞈ naˆ uˉ te daꞈ maˇ g'a-oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, tu la loˍ, awˬ caˇ la loˍ k'o ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ maˇ tu gaˇ sheˍ chi ngaˬ a loˍ, ngaˬ mvuhˬ a yehˇ ca kaꞈ hpehꞈ a heˆ laˇ hk'e k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o chi beuꞈ teˇ co e ngaˬ hk'e le chi yaˇ nehˬ ehˉ jeuˬ kanˉ te yaˇ yehˇ jeuˬ kanˉ te law k'o hk'e, yaˇ nehˬ kaꞈ taˇ dawˆ taˇ yaꞈ k'oˆ ve pa taw leh hk'e le hk'e k'o maˍ daꞈ ve kaꞈ haˍ jaˇ-oˬ ve chi beuꞈ teˇ co e taˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai laˇ law k'o le. Hk'e k'o ngaˬ hui a shu teˇ co e law k'o hk'e, yaˇ paˍ-oˬ yaˇ miˇ-oˬ, awˬ caˇ k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, haˆ tu la leh awˬ keu teh la k'oˆ leh haˆ te leh haˆ caˉ leh teˇ ceuˬ te k'ai k'o vaiˇ jaˇ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ maˇ te le k'oˆ k'o oˇ htaˇ k'o ca leuˉ dawˬ leuˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw leh hk'e, teˇ hkui tiˉ le ca peuˬ a k'o teˇ hkui shu hk'awꞈ nawˉ ca k'o maˇ g'a caˇ la ve naˉ. Oˇ hk'e teˇ cawˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve liꞈ sa taˇ leh chi ma teˇ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ oˇ ve hk'aˬ teˇ maˬ cawˬ law le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ sheh teˇ hkui k'awꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ mawˇ shaˉ kaꞈ hpehˇ hpawˇ lo yaꞈ nyi awˬ hk'e g'aˇ jehˇ a leh awˬ hk'e ngaˬ kaꞈ nyi ma loˍ hk'aˇ sha sha te piˇ ve naˉ. Hk'e k'awꞈ la ve awˬ hk'aw lo chi a, yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo chi teˇ hkui aˬ miˇ aˉ htaˇ ngaˬ shaꞈ ma na hkaˇ bon ngaˬ nyi a k'oˆ maˍ laˇ ve nawˬ hui a, 28 nyi te leh awˬ hk'e awˇ nyi ve awˬ yanˇ, ha pa suhˉ awˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ naˉ le, อุบัติเหตุ hpehꞈ ve a nyi hk'awꞈ htaˇ chaw 28 pawˆ hk'e hpehꞈ ve law. Hk'e k'o tcuhˍ hk'awꞈ chi kaꞈ hk'aˬ nyiˇ pawˆ hpehꞈ tuˬ ve leh naˉ shaˍ tiꞈ piˇ piˇ aˉ laˇ ve. A shehˆ ngaˬ k'awꞈ la ve awˬ hk'aw lo lo nyiˇ kaꞈ shehˆ kaꞈ mawˬ aˉ ve yoˬ. Dawˇ shaˍ keꞈ meuˇ hk'aw te leh chaw shaˉ sai loꞈ la ve chi awˬ hk'e nyiˇ kaꞈ shehˆ kaꞈ mawˬ ve yoˬ. Bawˬ htawꞈ kaˇ guˆ daꞈ ve le, kaˇ nyiˇ peh nyiˇ peh nyiˇ peh te leh oˇ hk'e te leh oˇ guˆ tehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chaw viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo chaw kaꞈ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve tanˬ ca vaꞈ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ ve pa taw leh hk'e mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve kaꞈ peh jaˇ. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawˆ e law k'o ngaˬ hui yaꞈ k'aw chaw paˇ oˇ paˇ g'aꞈ k'ai ve kaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te law k'o teˇ hkui tiˉ kaꞈ ponˬ ve dawˇ leh awˬ hk'e chi teˇ hkui maˇ ponˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e chaw paˇ chehˇ ve chi teˇ hkui teˇ cuˇ paˇ g'uiˇ k'ai a dawˇ ve maˇ k'awꞈ poˬ g'uˇ suhˍ teˇ hkeh k'awꞈ tawˍ laˇ k'o le. Chi pa taw leh oˇ hk'e guˆ baiˬ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui, ngaˬ k'oˆ chehˇ ve awˬ Ceˇ mehˍ viˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ ve k'oˆ chehˇ mehˍ chi. ดอยสะเก็ด le, ดอยสะเก็ด te chaw ngaˬ hui yehˬ k'awꞈ la ve shehˆ kaꞈ mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ le ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ leh chaw suh chaw naˬ maˇ jaˇ ve chi mawꞈ htawꞈ สะเก็ด tcuhˉ a ve teˇ moˍ ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o tzuhˬ dawˬ bvuhˇ a ve g'aꞈ geˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi meh teˇ yoˬ naˍ. Yoˬ, coˇ oˇ ve a g'aw piˇ g'a g'aw kaꞈ g'aw, chaw teˇ hk'aˇ g'aw piˇ le Facebook hpawˇ le. Coˇ ve kaꞈ ceˇ teˇ k'o g'a g'a la ma. Facebook pawˆ kaꞈ le. Facebook pawˆ chi kaꞈ le a ciˉ pa haˉ cawˬ leh mehˍ. Facebook chaw kaꞈ law. Facebook maˇ heˆ, oˇ ve YouTube pawˆ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o YouTube pawˆ teˇ g'aˇ le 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 loꞈ la leh awˬ hk'e, chi k'awꞈ te laˇ k'o maˇ k'awꞈ mawˬ ve, hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ mawˬ ve mehˍ na. Teˇ chi maˇ heˆ le, mawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ le yaꞈ puiˉ a chaw yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun hk'aˇ pa haˉ cawˬ laˇ leh le. Eˬ le hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. พรสวรรค์ maˇ k'oˆ ngaˬ viˉ paˍ caꞈ uˉ le maˇ k'oˆ naˉ na bon law kaw ธงชัย แซ่หยาง RF ภูมิสิทธิ์ na bon leh เบตง yaˇ paˍ ehˉ ceˇ mehˍ le hk'e leh hk'e เบตง hk'e te leh awˬ hk'e kaꞈ tuˉ awˬ ha leh nyi awˬ suhˍ awˬ feu laˇ ve k'aw lawˉ g'aw la shaˍ meh hk'a shiˍ kaꞈ le. Hk'e k'o ehˉ cawˬ kaꞈ le. Hk'e k'o liꞈ bvuhꞈ laˇ ve k'o ciˉ g'aw laˇ le, yawˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ hpfuhˇ hk'awꞈ piˇ naˉ. Laˇ huˍ le k'oˆ leh a naˍ htaꞈ pa taw dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ, g'a dawˇ haˍ ve yoˬ mehˍ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Ngaˬ hui a naˍ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˆ jaˇ leh awˬ hk'e g'uiˇ lawˬ lawˬ taˇ hpehꞈ piˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e นพดล k'oˆ leh yaꞈ puiˉ mehˍ a cehˇ tuˬ a laˇ law ceˇ k'o yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ a mawˬ mawˬ la htaˇ gaˬ leh awˬ hk'e chi hk'e hpehꞈ la ceˇ le. 3 naˍ hti gaˬ law ceˇ hk'e k'o, 3 naˍ hti mehˍ le yaꞈ puiˉ awˬ hk'e shehˆ pawˆ te ve le hk'e te leh, ngaˬ hui computer hk'aw te a ve ไลฟ์สด maˇ g'a laˇ leh teˇ pawˆ chi teˇ hkui awˬ hk'e โทรศัพท์มือถือ hk'aw k'awꞈ ไลฟ์ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui kaꞈ nawˬ hui kaꞈ dawˇ law jaˇ ve dawˇ leh awˬ hk'e maˇ daꞈ kaꞈ teˇ hpawˇ maˇ daꞈ kaꞈ teˇ hpawˇ maˇ g'a shu tuˬ ve naˉ ne k'awꞈ g'aꞈ gu chehˇ ve hk'e k'o hk'e ทรงพล คงอมรสายชน k'oˆ leh le สวัสดีปีใหม่ 2022 ขอให้มีความสุข มีเงินมีทองเยอะๆ Awˬ bon jaˇ. ใช้ไม่หมด ceˇ mehˍ le. ทรงพล k'oˆ leh hk'e yawˇ hk'e chi hk'e teˇ g'aˇ le le k'oˆ laˇ ve heˆ le hk'e k'o สวัสดีปีใหม่ ceˇ mehˍ le shehˆ nyi teˇ chaw hk'awꞈ suhˉ gaˬ ve yoˬ le hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'e chehˇ sha cawˬ sha piˇ leh hpu shi kaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ yehˇ maˇ puˍ puiˍ cawˬ piˇ mehˍ ceˇ chi hk'e ทรงพล k'oˆ laˇ ve le. Facebook hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi yaꞈ shawˉ htaˇ bvuhꞈ laˇ teˇ moˍ law k'o maˇ moˍ law mehˍ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Liꞈ mehˆ maˇ cawˬ law le loꞈ la leh awˬ hk'e Facebook chi kaꞈ hk'e te na maˇ suh awˬ meh liꞈ mehˆ maˇ moˍ maˬ k'ai puiˉ k'oˆ ma le. Maˇ bvuhꞈ ve law teˇ moˍ k'o le loꞈ la leh hk'e te leh บัตรคนจน สวัสดิการแห่งนี้คนละเท่าไหร่นะครับ ขอถามดูหน่อย ชอบมากมาก ตัวจริงด้วยจริงๆ บัตรคนจน chi suhˉ oˇ ve htaˇ suhˍ ceˇ hk'awꞈ suhˉ hpawˇ htaˇ le. Chi teˇ hkui chi a nyi htaˇ ครม. jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi maˇ g'a yuˬ loꞈ e leh maˇ g'a jeˬ daꞈ heˆ ceˇ. A nyi htaˇ chi awˬ hk'e teˇ naꞈ htaˇ law k'o hk'e jeˬ daꞈ htaˇ law k'o บัตรคนจน awˬ lawn kaꞈ yuˬ loꞈ e k'oˆ ve chi teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ g'a yuˬ loꞈ e law ceˇ le. Hk'e k'o hk'awꞈ suhˉ htaˇ, hk'awꞈ peuˬ htaˇ, hk'awꞈ peuˬ htaˇ hk'awꞈ suhˉ hpawˇ, hk'awꞈ peuˬ a leh hk'awꞈ suhˉ loꞈ e htaˇ le. Oˇ hk'e htaˇ suhˍ tuˬ yoˬ le teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ htaˇ le. ดอกคำ ไอแสง k'oˆ leh hk'e saˍ laꞈ ma-oˬ, ลำไย ลำไยไล่ได้ไหมคะ. Laˇ yehˬ maˇ k'oˆ mawˬ heˆ le. Ha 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 ceˇ mehˍ Laˇ huˍ ma k'oˆ leh. Hk'e te leh awˬ hk'e na hpuiˇ caꞈ heh k'oˆ leh, saˍ laꞈ teˇ ca awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ le. Hpehˇ สุกัญญา te ve le. Oˇ meuꞈ keu shiˍ suhˍ chi ngaˇ suhˍ feu laˇ law awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le hpehˇ kaꞈ le. Hk'e k'o hk'e ชีวิตเพื่อชาติ k'oˆ leh ทำอะไรครับ ชอบตลอด ไม่เคยได้ยิน A ma k'oˆ gaˇ leh suh le. Hk'e te leh awˬ hk'e le k'awꞈ nyi shaˍ. Caˬ chi caˬ tawˆ k'oˆ leh awˬ hk'e na maˇ Naˍ maˇ kaꞈ taˆ jaˇ ce le, naˍ maˇ kaꞈ taˆ jaˇ. Naˍ maˇ taˆ le a le le. ชีวิตเพื่อชาติ k'oˆ leh ตอนนี้หมูกิโล 200 ที่อำเภอแม่แจ่ม เชียงใหม่ก็ 200 นะคะ เชียงใหม่ เชียงใหม่ le teˇ kaˬ le le teˇ hkui laiˉ kaꞈ nyiˇ ha nyiˇ ha k'ai awˬ lawn le. Hk'e te leh awˬ hk'e รักเดียวใจเดียว teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, ฟ้าใส kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e นาลีพอใจ k'oˆ leh awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ ceˇ haiˉ hpawˇ ve a naˍ โควิด maˇ g'a kaˇ law neˬ. Ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ cawˬ tiˉ k'o cawˬ le, yaꞈ hk'aˇ รายละเอียด teˇ g'uiˬ maˇ keu law le ceˇ haiˉ awˬ ve. Hk'e te leh กิโลละ 200 ceˇ mehˍ le. Uˉ caˬ shawˉ kaꞈ le, maˇ bvuhꞈ law le, luꞈ la ve ceˇ law. Hk'e te leh awˬ hawˉ maˇ jaˇ sheˍ nawˬ law sheˍ. Yaꞈ puiˉ meh haw jaˇ k'oˆ ve a maˇ te na maˇ suhˍ. Nyi ma haw leh nehˬ, maˇ suhˍ โทรศัพท์ oˇ ve kaꞈ maˇ daꞈ hk'oˆ maˇ daꞈ te leh le. Haw jaˇ laˇ ve le ngaˬ maˇ te na maˇ suhˍ yaꞈ puiˉ. Nawˬ po tiˉ yoˬ k'oˆ leh วันนี้กลับบ้านกินวอครับ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ caˇ la ceˇ k'awꞈ la leh tehˆ nyaˉ leh k'oꞈ e mehˍ laˇ ชุดตรวจ ATK chi awˬ 80 baꞈ ve chaw maˇ taˇ htaꞈ cawˬ law le. Awˬ yaw cawˬ ve hk'a dehꞈ nyi leh yehˇ mehˍ le. Hk'aw hk'oˆ gaˬ leh awˬ hk'e kaˆ jaˇ law ceˇ mehˍ le. Hk'aw hk'oˆ kaˆ jaˇ law ceˇ mehˍ. Sam Sam k'oˆ leh God bless you all ceˇ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo bon naꞈ piˇ ceˇ mehˍ le. สวัสดีค่ะ ceˇ mehˍ le. ฉันนอกกายเพราะเธอนอกใจ k'oˆ leh le. ฉันนอกกาย ฉันนอกกายเพราะเธอนอกใจ ฝันดีนะคะ Zuhꞈ mehˍ hk'a mehˍ cawˬ piˇ ceˇ le, nawˬ hui kaꞈ oꞈ iˉ a laˇ law mehˍ le. Hk'e k'o Lawˇ huˍ, Laˇ huˍ ve, Laˇ huˍ ve ehˉ k'oˆ leh, dawˇ haˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ. Taˇ dawˇ haˍ le. Hpehꞈ tuˬ k'o hpehꞈ, maˇ hpehꞈ tuˬ k'o maˇ hpehꞈ le. ธรรมดา g'a te chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ a shuˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ k'oˆ laˇ ve ceh le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ htawˇ law na chehˇ ve yoˬ mehˍ ceˇ le, a laˆ k'oˆ leh le. Hk'e te Laˇ huˍ ve ehˉ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Paˍ laoˬ Laˇ huˍ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o hk'e ชาดม เรืองทวีสกุล k'oˆ leh hk'e สวัสดีครับ ceˇ le. Meuꞈ keu awˬ ha teˇ g'uiˬ kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ g'uiˬ feu taˆ laˇ ve, teˇ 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 feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hehˆ paˍ liꞈ awˬ ha kaꞈ ba te leh le. Hk'e k'o teˇ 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 feu laˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o สมาชิก tiˉ cawˬ ve le, comment teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui leh awˬ hk'e ngaˬ hui ngaˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ jaˇ law k'o le, nyi ma suhˍ e awˬ haˉ kaꞈ feu laˇ le. Hk'e k'o laꞈ naw awˬ ha kaꞈ feu laˇ, laꞈ ma peuˬ lonˉ kaꞈ juˆ keu laˇ. Hk'e k'o meuꞈ keu suhˍ suhˍ chi ngaˇ suhˍ kaꞈ juˆ keu laˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ chi ma e ceh tiˉ yoˬ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ yaꞈ kuiˬ g'aˇ nyuˇ kuiˬ awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo pa haˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, maˇ nyi sha maˇ haꞈ lu diˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve law k'o kaꞈ, ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ mehˍ. Yoˬ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ piˇ leh le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ piˇ leh awˬ hk'oˆ kaꞈ sawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mi la piˇ le. Awˬ bon jaˇ le. Oˉ k'oˍ kaꞈ shehˆ pawˆ peuˬ law le yoˬ.